Bonswar e byenveni pour swiv sa progranm News Extra. Dan progranm ozordi, i annan bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan trwa rankont konsekitif, le 17, le 20 e le 22 sa mwan. Sirtou bann desizyon ki pa ankor pas dan nouvel. Mon envit ou pour swiv. Sa kestyon, Proposed Policy and Legal Framework for the Regulation of Supervision of Seychelles Pension Sector. Eski sa desizyon in pran akoz an se moman petet i annan en dezord dan sa sekter? Ler nou regard sekter pansyon li menm, ok? I annan diferan kalite modalite pansyon. Ou annan pansyon ki bann private owned pension funds, ok? Zot vin bann investment firms, zot vin bann equity firms, zot envestir dan diferan sa. Apre ou annan bann fon pansyon ki'n ganny kree atraver en striktir gouvernman ki ti la. Parey nou konnen, inisyalman, pension fund ti konmans konman Provident Fund, apre pli tar in sanze vin Pension Fund, e son kontribyab, savedir bann dimoun ki pey pansyon, se zot ki esansyelman own pension fund. Bezwen annan en kad legal, en kad, en statutory framework ki'n ganny kree pour defini rol en fon pansyon, defini son liyerarsi, savedir son management structure, osi defini son oversight mechanism, ki son board. Me prezan i osi annan en lenportans pour annan en kad regilatwar ki met li pour fer son supervision. Akoz? Akoz si demen okenn endividi kelkonk ki anvi fer lenvestisman dan en lot fon pansyon, i pou bezwen en kad ki regulate sa. E baze lo bann travay ki Minister Finans, e sa diskisyon in ongoing pour en pe letan, e mon rapel ler Minis Finans ti Minis Finans pour premye fwa, i annan bann diskisyon ki ti'n konmans antame. Avan ki nou ti al travay avek World Bank. E baze lo leksperyans ki Minis in gannyen, mon krwar i bann leksperyans ki'n servi li pour li konpran ki mannyer nou kapab rearmoniz sa sekter. Sa ki ou apel dezord, i osi relye avek rol ki fon pansyon i annan pour zwe. Savedir son lenvestisman ki i fer. E ki mannyer ou met kad framework otour policy son lenvestisman. Ki kalite lenvestisman ki i pou fer, etcetera. Bottom line, se protez kontribisyon ki sa contributor in fer. Savedir ki ou, ki mwan, ki Msye Mondon, ki menm Minis in fer, ki ou, ki Racin, Chantal in fer, an relasyon ek zot fon pansyon. Akoz demen ou fon pansyon, i sa ki ou pou gannyen, ki ou pou servi, akoz ou'n travay pour ou osi kapab kontinyen viv ou lavi an dinyite. E Leta i al en pti pe pli lwen, li. Li Leta Sesel, nou, nou'n pran en desizyon konsyans konman en pei pour nou donn osi en sekirite sosyal on top of ou fon pansyon. E nou garanti sa pour tou dimoun ki ariv la aprezan 63 an, e nou fer desann sa laz. Akoz ou annan bokou dimoun, dimoun pe tro soufer by the time zot ariv 65 an, lafason zot pe viv. E sa ti en bon mezir ki gouvernman in pran, e mon felisit Prezidan pour annan sa foresight pour santi ki dimoun pe santi. Alor, se sa rezon akoz nou pe pran sa mezir. Eski i annan plas pour en dezyenm fon pansyon isi? E an menm tan, eski sa ki zot pe esey mazin lo la, se en retret konplemanter? Savedir, ki mon pe dir par la, se ki ou annan ou retret fon pansyon, me si en dimoun li anvi ganny en pli gro pansyon, donk i deside pour al avek sa sekter prive. En pti moman, mon a tous lo kestyon Msye Jacques. Personnelman, mwan, mon pa pou apel li dezord, akoz mon pa krwar vreman lo sa staz. Mon pou dir plito i annan defayans. I annan en mank en kad regilatwar parey Labank Santral, lalwa i demann li pour regulate bann labank. Zot aktivite, serten kantite loan ki zot kapab donnen par dimoun, etcetera, bann norm, ok? Pansyon, ozordi ki nou war, ok, fon pansyon Sesel, i napa vreman regulator. Ok, i annan Minister Finans ki son parent minister ki nou travay avek, e kabine ki aprouv son, dizon, son plan envestisman, etcetera. Ozordi, i annan, parey nou dir, i annan plizyer lorganizasyon, ki annan bann pansyon prive, ki zot pran mostly deor, overseas, e i napa lasirans ki bann konsomater ki pe, bann travayer sa bann lorganizasyon, pe ganny proteze. Akoz napa okenn kad regilatwar. So, sa kad regilatwar, i permet Financial Services Authority pour osi al met serten norm ki bann fon pansyon, swa fon pansyon Sesel, ouswa bann lezot pansyon prive ki dimoun pran, pour protez, sirtou proteksyon bann travayer. Pour reponn ou kestyon, wi, mon donn en legzanp. Par egzanp, ozordi, i annan dimoun ki kapab ganny trwa pansyon. Ou pe ganny, tou dimoun i garanti sekirite sosyal. Bann dimoun ki pe kontribye dan Fon Pansyon Sesel atraver zot lanplwa, zot kontribye sa ki nou konsider konman obligatwar. Apre zot annan menm bann dimoun, bokou nou fer en opsyon pour kontribye en pe plis. Prezan, bann dimoun ki kot zot travay, alor, par egzanp, Labank Santral, mon krwar i annan en pansyon scheme. Zot, Labank Santral i pran en pansyon pour son bann travayer. Sa ve dir sa dimoun i benefisye en pansyon avek son anplwayer, separe avek son pansyon. I annan dimoun ki kapab menm ale pran en pansyon kot son mwan deor pour li beef up son retreat. I annan dimoun parey mwan ki ti travay lorganizasyon enternasyonal, ou annan ou pansyon ki ou ti pe kontribye laba. I annan dimoun i deside pran son lump sum la, kite vin avek, i annan dimoun i deside kontinyen kontribye. So, i annan sa opsyon pour dimoun fer sa, wi. En bann pwen kestyon ki ou'n demande se, eski i annan lespas pour en dezyenm fon pansyon? Mwan ki mon pe ankouraz tou dimoun ozordi pour fer, se ki ou annan ou mandatory contribution ki tire lo ou. Apre i annan ou voluntary contribution, ou kontribisyon volonter. E si nou regard lavantaz ki Sesel i annan opre lezot pei, e Minis in tous lo sa pwen. Ou annan plizyer fon, ou annan plizyer sistenm pansyon dan pei parfwa. Me Sesel, nou parmi le sel pei ki, dan lesans ki gouvernman i garanti sa fon pansyon. Akoz dan en sans gouvernman, se gouvernman ki pou bezwen la si i ariv okenn default. Se pour sa rezon ki alors ou bezwen annan en kad regilatwar. Ou pa kapab napa en kad regilatwar ki permet ou pour asire ki keksoz i bouz dan serten direksyon. Sa mo dezord i en mo ki nou bezwen servi li dan en fason kot nou regard keksoz dan son realite ozordi. Mon pa pe war sa dezord ki ou pe koz lo la, from mon perspektiv, really. Sel keksoz ki mon konnen, i annan dimoun pe sey met konfizyon otour, se lefe ki gouvernman, li, dan son loptik pour li, i santi pour dir ki 65 an i pa ideal. E sa i bann travay ki Minister Finans in fini koz lo la, e ki nou pou gard pozisyon ki nou'n pran as a policy decision konman en gouvernman. Ki nou pe rode nou? Nou pe rod en fason ki okenn Seselwa ki fini son karyer travay. Annou pran par egzanp en teacher, par egzanp, en. Louvraz ekstrememan difisil. Ler en teacher i retire, zot konnen konbyen lamazorite teachers i retire lo la la? Zot konnen la anndan zot? Si nou marse, nou al kot lakour, se bann teachers, nou pou konpran. Se pour sa rezon akoz gouvernman pe rod alternatif. Se pour sa rezon ki byento dan Bidze pou annan bann lanons vizavi Scheme of Service teachers, parey ti anonse dan speech Bidze lannen pase. Dimoun deor i demande, ok, i annan sa volonte lo gouvernman pour fer keksoz pour lepep Seselwa, pour konsomater, me avek sa volonte i bezwen vin finans. Ki mekanizm, kwa ki fer i permet zot fer sa bann keksoz dan en letan kot i annan lensertitid mondyal tel ki lager Mwayen Oryan? Eski zot pe fer mazik kot Minister Finans? Ankor, si ou apel li mazik, mon les ou desid sa. Non, gete. Nou, nou'n dir toultan nou. Nou en gouvernman, nou en parti ki at all cost, nou pou asir byennet nou popilasyon, en minimum degre dinyite ki nou pe viv ladan. Dezyenmman, mwan konman Minister Finans, ler mon ti al kot Lasanble Nasyonal pour aprouv mwan, mon repete plizyer fwa, e in ganny rekonnet dan bann rapor IMF, World Bank resaman, kot nou'n ganny bann lapiblisite ki zanmen nou pa konpromet, nou pa compromise fondamantal nou makroekonomik. OK? Nou traze pour kontinyen redwir det, i reste, akoz i enportan pour soutenabilite bidzeter long term. Nou lobzektif pour gard en sirplis bidzeter dan leta normal. Sa lannen nou ti annan nou progranmasyon sirplis bidzeter, be akoz kriz, i pa arive. Fon pansyon, spesifikman, nou pou toultan pran mezir pour nou asire ki fon pansyon i reste soutenab a long term. E nou diferan avek filozofi sa ki ti la avan, whereby nou kapab dir, OK, nou pou gard laz retret 65 an, akoz nou pa kapab afford. Nou, nou krwar, ou apel li mazik, nou, nou apel li, dizon, smart calculation, smart budgeting. E mon pa pou kapab dir egzakteman kwa la ozordi, akoz i annan serten diskisyon ki pe ganny pran. Mon kapab dir ou en eleman. En eleman, par egzanp, nou'n dir pour dir travayer etranze pou konmans pey, kontribye dan fon pansyon. OK? Sa deza i pou anmenn nou en serten sonm enportan ki pou ede soutenir sa rediksyon. Sa semenn, mon'n annan en diskisyon teknik avek board fon pansyon. Nou annan en lot eleman ki nou konfyan i pou ed nou even fer sa even pli, dan baz pli enportan. So, mon kapab asir ou, mon kapab asir popilasyon, e napa nanryen pou fer ki larzan pou sorti dan Bidze pour sa, ki avek bann mezir ki nou pe fer, nou konnen, nou war kot larzan pou sorti pour ed fon pansyon. Mon ava anons sa dan Leta Bidze. So, mon zis pou dir ou, pou dir, ou annan de swa. Par egzanp, swa ou dir ou met en stop lo enportasyon loto, ouswa ou les loto antre pour tou dimoun benefisye, be ou fer plis semen. Nou i parey. Nou ti kapab dir nou pa fer nanryen, akoz nou per pour fon pansyon i fayit, nou kit laz retret 65 an. Nou, nou dir non, non. Nou pou bes li pour dimoun viv en meyer lavi dan son vye zour. Be so, akoz nou fer li, akoz nou rod fason pour sa ganny finanse, e pa pou ganny finanse dan Bidze. En gouvernman i bezwen fonksyonn lo de baz. OK? Enn, sa ki neseser pour fer li fonksyonnen. E de, sa ki neseser pour fer son popilasyon ganny en meyer lavi. Sa son de baz. En gouvernman pa kapab fonksyonn lo en baz lo kwa ki neseser pour fer li, konman gouvernman e bann sef dan gouvernman ganny meyer lavi. Sa ou pwen kardinal ki ou bezwen fonksyonn lo la. E si ou ganny elekte lo en platform ki ou le fer plis pour dimoun, i en tre bon kestyon, i pa en kestyon mazik, i en kestyon ki in toultan posib, i tou depan lo lavolonte ki ou annan pour get ou dimoun an premye, e apre pour get ou lekor. Sa ki baz fondamantal. E nou'n pran plizyer mezir an se ki konsern sa, i annan bann nouvo desizyon ki'n ganny pran an se ki konsern ki mannyer gouvernman li menm i redwir depans, ki bann lanfaz ki pe ganny mete, ki bann lanfaz ki pe ganny mete lo lefikasite. Kot si ou ganny en fonksyon pour fer, ou pa delivre avek lefikasite, oubyen ou pa servi resours gouvernman byen, be ou pou bezwen sed laplas pour en dimoun ki kapab fer li. Ou konpran mwan? Sa bann mezir ki bezwen pran, akoz esansyelman, ou sa ki ou pe rode, se ki sa dimoun, sa Seselwa ler i leve bomaten, i leve pour li al travay, i konnen pour dir si i pe pran son bis, i kapab pran son bis, i annan en bis ki pou pase pour anmenn li dan son travay aler. I konnen ler i antre dan son travay aler, i pou ganny sa ki i bezwen pour li fer son louvraz avek. I konnen pour dir pandan son travay, i pou kapab ganny en tretman ki permet li delivre dan son louvraz. I konnen pour dir ler i sorti son louvraz aswar, i pe pas laboutik, i anvi aste son komodite, i annan son komodite dan son laboutik pour li aste. E i konnen ler i ariv kot li aswar, i met on son lalimyer, son lalimyer i vin on, i ouver son tiyo delo, son delo i on, i ouver. E son zanfan, i annan lalimyer pour asize pour fer son homework. E ozordi, kot nou'n ariv dan letap teknolozi, si ou bezwen donn son zanfan en laptop, ou pou donnen. Akoz ki serten dimoun, zot piti kapab annan kat, senk laptop, ki sa enn ki pa kapab ganny enn. Nou bezwen konmans get keksoz dan sa fason dan nou pei. Si nou vin lo sa bann mezir nasyonal ki pe propoze konsernan MVI, eski sa i akoz Sesel pe ganny difikilte pour kapab ganny finansman akoz sa zafer MVI? Si nou regard byen, Sesel i pei kot son Human Development Index i parmi enn pli o, in ariv high income per capita. E sa i fer ki prezan la, tou keksoz nou menm ki bezwen peye, esansyelman. Nou nepli ganny scholarship atraver bann progranm ki nou ti gannyen avan, ki swa AusAID scholarship bann etidyan Lostrali, ki swa lezot sipor atraver bann lezot pei, nou pa pe gannyen sa. OK, so nou bezwen fer li lo nou menm. Me ler nou regard an proporsyon avek nou resours ki nou annan. E se sa ki lemonn i konmans regarde. Lemonn i konmans vwar pour dir, me Sesel, avek resours ki i annan, sa ki i pe akonpli, an proporsyon avek sa ki'n fer, i lo valer sa ki en gran pei ti pou fer avek son resours ki i annan. Ou konpran? E la kot problenm i vini. Nou pa en gran pei, nou napa economy of scale. Nou napa en popilasyon ki permet nou annan en market penetration pour serten kalite prodwi, ki permet sa prodwi ganny, sa kalite prodwi devlope oubyen ganny, sa dimoun ki pe fer sa aktivite biznes ganny en pouvwar komersyal signifikan. Konpran? Me par kont, nou vwar en kantite sipor i al dan lezot pei. Prezan, akoz sa MVI? Sa MVI pa zis an liny avek led. Sa MVI an liny avek ou menm, ou konpran internally, prezan. Kwa ki petet dimoun pe rankontre difikilte avek, ki petet ou bann lendikater ki ou annan konmela pa pe permet ou ganny li. E se pour sa rezon ki Prezidan ti koz lo en triple lock system. Konpran? Kot ou bezwen annan ou en baseline ki ganny etabli, ki ava vin sa nivo ki ou devret annan in terms of en saler. Savedir ou apel sa en living wage. E apre sa ki manke, then gouvernman li siport ou atraver son bann progranm. E ki gouvernman pe fer ozordi? Nou annan en kantite progranm ki pe siporte. Ki swa atraver ledikasyon, ki swa atraver lasante, ki swa atraver servis bis ki ganny subsidize, ki swa atraver pri elektrisite, ki swa atraver kou pour ou utilities delo. Tousala i bann mezir ki gouvernman i pran. E prezan, ankor par lo la, ou annan bann lezot mezir tel konman par egzanp, part rental ki'n ganny entrodwir. Nou annan bann mezir, par egzanp, an se ki konsern housing, kot nou subsidize the cost e vwar ki mannyer ou fer bann cost reduction mechanism pour fer sa dimoun vin propriyeter son lakaz pli vit, akoz pli i nepli annan det, pli fasil pour li soutenir son bann bezwen. Ou annan lot kote, par egzanp, supplementation of income ki ganny fer atraver ASP. Ou annan bann benefis statitwar ki ganny entrodwir, ki swa invalidity benefit, ki swa orphans benefit. Konpran? Tousala i montre ou pour dir gouvernman in met sa an plas. E tousala in ganny met an plas ler gouvernman US in o pouvwar, o fil letan. E pandan sa dernyen 5 an, ki nou pa'n fer ase, nou pa'n fer ase pour nou deconstruct sa bann keksoz. E vwar prezan kote ki nou bezwen anmenn en sipor targete pour sa dimoun. E Prezidan toultan koz lo la, li. Prezidan koz lo ki, ou pa kapab, ou bezwen fer dimoun adres vilnerabilite dan bann mezir ki ou fer. E se sa akoz ou annan dimoun ki slip between the gaps, e nou annan dimoun ozordi Sesel ki struggle, e se sa rezon akoz nou bezwen fer sa. So, i dan de loptik. I pa dan en loptik zis pour nou al rod led. Non. I dan en loptik pour nou pli konpran pli byen nou sekter. E sa i pa en mezir ki Sesel ki'n entrodwir. I en keksoz ki mondyalman in ganny aksepte ki bezwen annan en revizyon dan lafason ki sa i ganny war, akoz i pa pe permet nou capture tou bann endikater. E si ou swiv byen, par egzanp, lo size bann SDGs. Ti annan bann MDGs avan, nou move to bann SDGs, sa bann goal devlopman, enn zot bann konponan enportan, se ki mannyer zot track lapovrete, ki mannyer zot track deprivation, ki mannyer zot track bann mankman ki annan dan bann sistenm. E se pour sa rezon ki nou pe al dan sa direksyon. E mon krwar sa i en travay ki'n deza ongoing Minister Finans. Minis pour Finans i ofe ek sa travay akoz atraver son travay ek World Bank, i en keksoz ki in interakte avek. E nou prezan, nou pe fer sir pour dir nou kontinyen sa travay, pour nou konnen ki bann lezot mezir ki nou pou annan pour adrese, ki bann side financing nou bezwen anmennen pour nou siport sa endividi la deor ki pe ganny difikilte. Nou'n toultan pe tann lapolis koz lo community policing. Ziska prezan, zot pa ankor kapab arive fer li byen, prezan zot pe rod led UNODC. Si ou koz avek bokou dimoun ki pli wise ki nou, ki annan plis eksperyans ki nou, i pou dir ou ki ti annan, dan en zenerasyon, ti annan de dimoun ki lamazorite sitwayen dan kominote ti per. E sa sete lapolis e saniter, e parfwa menm pli per saniter ki lapolis. So, i enportan ki lapolis i remet lanfaz lo la, e mon santi pour dir travay ki pe ganny fer avek nouvo management, e osi atraver Minis Camille, se pour zisteman vwar ki lapolis i bezwen fer, akoz leksperyans ki Minis Camille i annan konman en mazistra, i pe permet li konpran kwa bann diferan keksoz ki'n pas devan li, ki li in war dan son konpetans legal, ki a permet zot pour nou fer serten lamannman avek sitiasyon e leksperyans ki Compol i annan avek plizyer lannen. La i annan loportinite pour li petet met an pratik bann keksoz ki neseser pour nou improve community policing. Sipor ki UNODC, tou pei i rode. Tou pei i rode, e toultan i neseser. E toultan fodre ou kontinyen pe fer. Ou pa kapab aret rod sipor akoz ou pa pou zanmen fini konnen. Sa dimoun ki krwar in fini konn tou keksoz, li menm li pa konn nanryen. Akoz toultan i annan dimoun ki konn plis ki ou. I enportan pour nou note ki rol lapolis i en rol ki primordyal dan en kominote. De keksoz ki enportan pour dimoun pour lapolis. Enn se konfidans e lefikasite. Ler dimoun i rely lo lapolis pour ariv lo en scene, i konnen pour dir lapolis pou vin lo sa scene, i pou annan en deterrent, oubyen pou annan en aksyon ki pou ganny pran pour anpes sa sitiasyon kontinyen escalate, oubyen retir sa threat, oubyen deal avek what's happening dan landrwa. Me dezyenmman, sa dimoun i konnen osi ki si mon met en konplent devan lapolis, mon konplent pa pou ganny pase avek sa lot, avek sa lot, avek sa lot, pour dir ki mwan mon ti call bomaten pour dir Davidson ti pe fer tapaz oubyen zwe lanmizik dan flat. Pour sa Davidson ler i monte, i ouver son lanmizik pli for, i konmans ensilte mwan. Ou konnen, se sa problenm ki nou pe rankontre ozordi, sa konprenezon ki nou napa. Nou'n ariv a en staz kot nou pe fer plis lakaz. Nou'n ariv a en staz kot nou kominote pe epanouir. Be in ler pour nou konmans annan sa grander lespri, pour nou epanouir parey. E pour nou fer sa. E mon kontan ki lamazorite dimoun dan sa pei, lamazorite dimoun pe travay dir dan pei. Leve bomaten, debrouye pour li kapab konstri son prop lakour, konstri son lakaz, fer son fwaye, met son zanfan lekol. Ki kantite dimoun ozordi ki pe esey met zot zanfan lekol prive, par egzanp. Kantite depans ki zot pe fer pour sa, sakrifis ki zot pe fer pour donn zot zanfan en pli bon loportinite. E ou konman gouvernman, ou asize, ou zis get sa, ou pa rod en mezir pour fer. Parey mon'n dir ou 3 an pase, nou ti kapab met en mezir, nou pa mete. Non. Parey mon'n dir zot boner, ler in ariv ler pour ou asoupli, servi resours gouvernman pour fer sir ki ou wheelie, ler ou ariv kot ou, dek ou met sa lalimyer on, ou pa pey 25 roupi an plis sak fwa ou met on. Sa i rol ou gouvernman pour protez ou, akoz i en gouvernman for the people e by the people. Sa ki nou bezwen konpran toultan. E prezan, a sa pwen la ki nou'n arive, nou'n vwar pour dir bezwen en revizyon, en travay ki bezwen ganny fer lo training, lo lekipman. I annan bann nouvo sant, i annan nouvo kordgard Perseverance ki'n konmanse. I annan Marine Police Facility ki pe vin online byento. So, tousala i bann mezir ki gouvernman pe akselere pour fer ki lapolis i ganny resours pour li travay avek. The question is about resources ki bezwen. E si ou napa resours, ekspertiz, ou bezwen al rod en lot landrwa. E UNODC in toultan siport Sesel. E sa i en sipor ki pou kontinyen, pour nou kapab, lenportans se crime prevention. Ou anpes en krim arive. E la i pou depan lo lapolis osi pour li value son bann efektif ki i annan, value lentelizans ki zot annan dan lapolis, servi sa bann dimoun, devlop sa bann dimoun pour zot ganny bann kapasite e permet zot pour zot fonksyonn dapre bann training ki zot in gannyen. E se sa rol ki komisyoner pou annan going forward. Eski zot pe osi mazin pour kapab ofer plis pour ankouraz zenn pour rantre dan lafors e osi annan en pe plis transpor, dizon par egzanp, ou pran en kordgard parey Mont Fleuri, ou pran bomaten, sepa ou dir ou pran senk zofisye lapolis, ou drop li, sepa anler, apre sa i desann ziska midi, in pas kot dan sa. Eski dan sa osi zot pe mazinen pour kapab ranforsi lafors lapolis e ogmante, e sa mon asire pou bezwen annan pour fer avek kantite ki bidze lapolis i pou bezwen ogmante. Mersi. Ou dernyen pwen, pwen enkontournab dan tousala, se bidze pour lapolis kapab fer sa travay ki bezwen fer. Sa i enn. Apre, dezyenmman, konfigirasyon ki mannyer li fer son louvraz. Kabine in aprouv sa mezir, prezan i pou depan lo lapolis, i pou annan monitoring ganny fer, ki mannyer li i roll out sa mezir. Si swa atraver advertising, PR campaign ki pou fer, met lanfaz lo la, lo bann keksoz ki, bann nouvo keksoz ki pe fer. Sa i pou depan lo lapolis pour li fer. E li bezwen sezi loportinite ki i annan, ki la pran linisyativ pour koriz sa bann keksoz ki zot santi bezwen ganny korize. Sa zot bezwen fer. Sa ki ou'n tous lo la, lo ankouraz zenn. Pour ankouraz zenn, ou bezwen montre zenn pour dir i annan en valer pour vin dan lapolis. Pou annan en valer through lentelizans, pou annan en valer lo training ki ou gannyen, pou annan en valer lo ler ou al pli devan pour ganny pli o nivo. E nou'n vwar atraver promosyon bann zofisye resaman, nou annan zofisye ki annan tre o konpetans akademik e osi profesyonnel. E se pour sa rezon ki nou bezwen ankouraz sa. Kree en kiltir ki ankouraz sa lepanouisman talan e konpran ki rol ki sak dimoun i zwe. Ki swa i en rol ki zwe lo community policing, ki swa i en rol ki zwe dan forensics, ki swa i en rol ki zwe dan lenvestigasyon krim. Tou sa bann keksoz i bezwen ganny ranforsi dan lesans ki ou bezwen kree plis profesyonalizm. E ler ou annan profesyonalizm, e dimoun i war sa profesyonalizm, i ankouraz en zenn pour dir, be ok, be sa i en landrwa kot mon kapab al fer en karyer. Sa i en landrwa kot mon kapab avans devan. E i annan bann diskisyon ki pou bezwen annan ant lapolis e Minister Finans pour vwar ki bann resours. Me sa bann resours i bezwen vin targete, spesifik, pour anmenn en rezilta tanzib at the end of the day. Konnen i annan en saying an Angle, ou pa kapab throw good money after bad. So i enportan ki i annan sa bann reorganizasyon parey nou pe vwar avek community policing, avan ki ou menm konmans met resours, pour fer sir pour dir ou pe met sa resours i dan sa landrwa apropriye. E enn bann keksoz ki Prezidan in met lanfaz lo la, se ki nou bezwen fer sir pour dir nou bann kominote i reste an sekirite. Akoz? Akoz sa sekirite nou kominote i persepsyon ki dimoun i gannyen an deor lo nou. Nou pa kapab annan en kominote kot dimoun pe kree enstabilite. E ler ou kree enstabilite, ou pa fer dimoun anvi reste dan sa kominote. Si par egzanp, ou menm ou annan en bout later dan sa kominote, ou menm ou ki pe fer plis problenm, lager, dispit, ou later i perdi valer par aksyon ki ou pran. Savedir ou prop asset ki ou annan, ou prop benefis ki ou annan, ou pe tire ek ou prop lekor par ou aksyon ki ou pe fer. Ou konpran? Akoz personn pa pou le vin reste la si i war pour dir sa en landrwa kot i annan problenm. Ou'n fer sorti ki en pwen enkontournab dan community policing, se bidze ki lapolis i annan pour travay avek, me dan sa laranzman ki devan nou, nou vwar kot i annan sa bout ki dir improved technology and equipment. E sa pou kout larzan. Kote nou pou gannyen sa larzan? Nou deza an diskisyon atraver Departman Lenformasyon e Kominikasyon Teknolozi, lo resours ki nou bezwen fer. Nou'n deza konmans travay avek Minister Finans an se ki konsern sa Komite Nasyonal, ki ti sipoze ganny chaired par sa dimoun ki ansarz devlopman teknolozi, me ki pa'n zanmen ganny chair par sa dimoun ki ansarz devlopman teknolozi pandan de trwa lannen. E la, resaman, prezan, ler nou'n remet sa an plas, nou pe regard ki bann teknolozi. Nou'n vwar bann lavansman teknolozi dan ledikasyon, nou'n vwar Starlink in ariv Sesel. Tousala i sa rol ki sa departman, ki sa sekter, sa management structure ki gouvernman i annan i bezwen fer. Sa bann lekipman pou vin atraver diferan fason. I a vin atraver bidze ki Minister Finans i met akote. Akoz byento Minis Finans pou koz lo mid-year review e bann mezir ki zot pe pran pou siport bann diferan antite. But at the same time, Minis Finans, li bezwen toultan asire ki ler i donn resours en antite, sa resours i ganny servi. Sa resours pa ganny mete dan en bife, oubyen dan en shelf somewhere ki prezan personn pa pe servi li. E Prezidan in met lanfaz lo la. Si gouvernman i fer en depans, nou bezwen fer sir sa depans i anmenn en valer pour nou larzan ki nou'n fer. So, i pran dan sa konteks. Dezyenmman, i annan travay avanse ki nou'n fer lo akizisyon serten lekipman, atraver bann progranm ki nou annan, e ki swa bilateralman ou otherwise, e sa i en keksoz ki nou pe fer. E deza nou'n fini konmanse. Par egzanp, nou'n vwar resaman DRDM, en lot lazans gouvernman, in donn lapolis bann radyo as part of nou early warning system. Sa bann radyo pou ganny servi pour early warning system, me pou osi ganny servi pour travay lapolis an zeneral. So, i annan sa koordinasyon ant bann lazans gouvernman ki nou pe esey mentenir. Ki mannyer nou move bann resours around. Akoz si en lazans pe demann two computer, en lot i vini, i demann two computer, en lot i vini, i demann two computer, li i aste software, li i aste software, li i aste software. I vin dezorganize, apre finalman ou vwar pour dir li i annan en software ki nou bezwen pey license. Se pa konbyen milyon roupi. Li i annan enn ki nou kapab pey, se pa konbyen milyon roupi. Kan nou ti'n kapab al kot en landrwa, ganny trwa software, pey en license 1 milyon roupi. So, se sa bann keksoz ki nou bezwen met an lord e fer sir pour dir i mars byen. Bann amannman ki pe propoze dan Lalwa Deviz Etranzer, enn bann pwen ki mon war in sorti pli byen la, se pour klarifye servi deviz etranzer dan bann tranzaksyon domestik. Eski sa i pou pli fasil a lavenir pour pey ou bann servis avek deviz etranzer? Sa mezir ki la i form parti bann mezir pli larz ki Minister Finans e Minis Finans pe met an plas an relasyon ek travay kontinyel ki zot bezwen fer. Parey mon'n dir ou, as ki nou apros revi milye lannen, i annan bann keksoz ki nou bezwen konmans prepar nou pour nou regard lentrodiksyon atraver bann framework legal, pa zis pour protez pei, me osi pour akrwat ease of doing business. Improve sa. E fer ki tou dimoun i konpran ki rol ki zot annan pour zwe. Regard, i annan plizyer eleman sa amannman. Dabor enn ki avan pour fer avek kestyon, se pour osi permet lot lenstitisyon, par egzanp credit union, ki enstitisyon finansyer, pour li osi kapab resevwar peyman e vann foreign currency. Petet pwen pli enportan dan sa bann lamannman, ki lye a ou kestyon, se ki ozordi, parey nou konnen avek lavanse teknolozi, i annan plizyer lot akter dan lekonomi ki pe fer peyman. OK, ozordi i annan Airtel Money, i annan MCB Money, i annan lot, i annan Ibu, i annan labank, i annan bureau de change. Mannyer lalwa i ete ozordi, sa bann nouvo akter mobile sirtou, pa ganny rekonnet konman authorized dealer pour fer foreign currency. Prezan, dan sa konteks, Parey ki annan ozordi, i annan sa ki nou apel cross-border tranzaksyon ant de pei. Ozordi, si mon le anvoy larzan ou Moris, ou dir mon pe anvoy larzan pour mwan, mon al swa Western Union, ouswa mon fer en transfer dan ou kont, ou servi ou kart. Ozordi, pa permet sa bann konpannyen teknolozi ki dan lemonn antye koumsa deza, pour fer en transfer lo mobile money avek en lot konpannyen etranze. So sa amannman i permet sa arive akoz i defini zot osi konman authorized dealer. Apre, sa ki ou'n koz lo la, wi, zisteman, pour sirtou rafin, akoz sa eleman i deza la. Ozordi, mannyer lalwa i ete, si ou le pey en keksoz an deviz etranzer e mwan mon aksepte, it's fine. Selman si mon le pey ou an roupi, ouswa ou le pey mwan an roupi, mon dir ou non, lalwa pa permet ou sa, akoz i met nou roupi konman currency siprenm dan nou pei ki override. Ou pa kapab, napa dimoun ki kapab refiz en peyman an roupi parey ti ete lontan. So, i klarifye en pe sa bann laspe ki ou kapab fer peyman an deviz si ou le, ou kapab fer peyman an roupi si ou le. Selman ou pa kapab anpes en dimoun servi nou prop larzan dan nou pei. OK? So, i en pe dan sa bann laliny koumsa. Payment systems i en striktir ki'n ganny entrodwir dan lalwa. E pandan sa bann dernyen lannen ki'n pase, i annan plizyer lamannman ki'n ganny fer dan lalwa pour permet zisteman sa bann kalite aktivite. Sa ki ou bezwen toultan balanse ou, se ki as and when ou sanz konteks, rol ki sa bann sistenm i annan. Meton swa Airtel Money, swa lot. MCB, Juice, et cetera. I annan ki ganny backed par en labank. So, i fasil pour annan sa bann tranzaksyon. Me i annan ki pirman baze lo en mobile exchange. E prezan la ou bezwen balans en keksoz, ou bezwen osi war si posibilite i annan pour kapab fer sa cross border, akoz ou deza allow, ou deza annan en cross border supply system ki'n etabli by the fact ki anba bann commitments ki nou'n fer anba WTO. OK, nou'n allow cross border supply. OK, nou'n allow movement of natural person. Se pour sa rezon ki ou ganny dimoun ki vin sorti deor, ler nou dir natural person, sorti deor, vin etabli isi. OK? Nou'n restrikte dan serten area commercial presence, me nou'n allow dan serten area en commercial presence kot en konpannyen etranze i kapab vin etabli en baz isi, fer aktivite ekonomik isi. Nou konpran, ou konpran? Nou'n osi allow bann exchange services, kot par egzanp, en firm arsitek etranze i kapab vini fer design en building, en keksoz isi. Konpran? Nou'n allow sa bann keksoz, be as we allow them, nou bezwen met an plas bann striktir legal, bann framework legal otour zot. E zisteman, an relasyon avek sa, sa i pou ede pour klarifye keksoz. E pour credit union, that's a very good, very good thing. Akoz credit union i bezwen kontinyen evolye. Akoz kot credit union ti konmanse ozordi, kot i ete ozordi, you'll be surprised, in evolye. E sekter finansyel, parey Minis pou dir ou, i enportan, keksoz byen enportan. I bezwen annan konpetisyon dan sekter finansyel. I bezwen annan diferan offering of products. Nou pa kapab tou dimoun i ofer menm kalite prodwi, lo menm kalite rate, lo menm kalite speed, but then there's no fluctuation, ou konpran? E ou pou war pour dir i annan labank ki son client base i bokou pli gran, me son chiffre d'affaires i pli pti akoz son kalite kliyan ki pran. Ou pou war pour dir i annan labank ki li, i ganny kalite kliyan ki permet li pour li annan plis kliyan ki deal dan foreign exchange. So, sak labank pe etabli son modalite atraver regilasyon ki Labank Santral i etabli anba framework regilatwar. I pou rol pour Labank Santral pour asire prezan ki sa bann labank, sa bann diferan lenstitisyon finansyel, i konport zot dapre bann mezir ki nou annan. E enportan, ler ou annan bann kad legal ki kler, i ed Minis, akoz ler Minis i al regard nou de-risking an relasyon avek nou bann compliance, ki swa avek OECD, ki swa avek FATF, Financial Action Task Force. Sa i permet nou pour reste azour, e Minis pa bezwen retournen prezan pour dir gouvernman, gete, nou pe al ganny grey listed la, nou bezwen fer tel keksoz. Akoz pour nou, reputational risk i vin lo en baz toultan. Pert en correspondent bank pour Sesel, i vin en problenm. So, nou bezwen toultan mentenir sa striktir ki permet nou kontinyen evolye nou striktir, evolye bann keksoz ki nou fer. E la mon le dir en keksoz. In annan serten attempt pour fer gouvernman come across avek larive Starlink ki nou anti nou bann telecom company, ditou. Sa i siport nou bann telco. Ou konpran? So nou pa kapab get zis en kote, nou get tou keksoz, nou get konsomater, nou get nou pei mannyer i bezwen fonksyonnen. Ou konpran? I a ganny son benefis, me dimoun osi a ganny son benefis. Ou konpran? So si ou Sesel ou anvi, ou annan Airtel Money, ou anvoy larzan pour zanfan ki pa konnen mannyer lot pei kot i annan akse ek sa. Ou konnen pour dir nou annan the Airtel One Network, ok? Ou konnen travay ki Cable and Wireless byento pe fer dan son data center. So, tou sa tou, nou ankouraz zot pour envesti. Envesti akoz donn en meyer servis sa Seselwa ki la deor. Sa ki nou pe rode. Dan sak fwa nou koz lo sa size foreign exchange, tou Seselwa i mazin lo en serten lepok ki nou tou nou konnen ki ti arive, ki nou ti annan en problenm foreign exchange terib. La petet en lokazyon, en sitiasyon, en lokazyon, loportinite pour Minis kapab konfirm avek nou ki sa lamannman i napa nanryen pour fer avek nou stabilite rezerv foreign exchange e ki nou ankor dan bon direksyon. Ozordi, Labank Santral, nou sirpas sa nivo 900 milyon dolar. Nou'n ariv apepre, dernyen fwa mon ti gete, de trwa zour pase, ti anviron 922 milyon dolar dan rezerv. Sa i Labank Santral ki annan dan son stok rezerv. Par lao sa, i annan apepre 20 milyon dolar ki pe flote an deor Labank Santral dan sistenm banker Sesel, ki a disponibilite enportater, tou dimoun ki anvi, etcetera. So, nou napa at all en problenm foreign currency. Zis get akote nou, nou bann vwazen pe rasyonn forex. Ozordi nou, nou pe asiz tre konfortableman. E sa, mon pou repete, i en travay ki ti konmanse depi an 2008, ler nou ti zero rezerv, e nou'n grow. Gouvernman ki'n vini in kontinyen, e nou, nou pe kontinyen, e nou respekte in due course nou pou sot sa baryer 100 bilyon. So, napa okenn problenm, mon tann rimer isi laba, sepa kwa. Mon kapab asir tou Seselwa, konfortableman, nou napa okenn problenm foreign exchange, nou annan ase foreign exchange, i kouver nou 4 mwan lenportasyon. Norm i dir ou 3 mwan at minimum, si ou annan 2 mwan, i oke. Nou, nou vreman konfortab. Vedir, Minis, nou pa pe retourn ankor dan sistenm kontrol lo foreign exchange, pas dan pipeline? As long ki nou manage lekonomi parey nou pe manage li, nou pa pou retournen. Mon krwar sa ki zot bezwen met an perspektiv. Minis in preempt son lanons ki ti pou fer byento. Ozordi, Davidson, ou'n fer Minis eksite. Eksite. Pour li donn sa lenformasyon. Ler ou regard ou kestyon ki ou'n demann nou oparavan, kote gouvernman pe trouv larzan, ki mannyer nou pe manage sa bann sitiasyon ki nou annan. Enn bann keksoz ki mon'n toultan dir zot, se ki rol en gouvernman se war kote dan son lespas ki li annan, kot ler i donn dimoun, li osi fer sir pour dir annan bann lezot mezir ki pe met an plas. Ou bezwen fer sir pour dir ou balanse sa. Ou bezwen allow biznes pour li kree larises, pour li donn ou larzan. At the same time, ou bezwen osi fer sir pour dir sa larises osi ganny transfer anver dimoun e ou fer sa wealth distribution atraver bann mezir ki ou pran. Prezan, anmenmtan, ou bezwen fer sir ou regarde ki mannyer ou pe manage ou bann diferan sekter. E si ou annan bann kad regilatwar kot tou bann akter i konnen pour dir si par lepase, mwan mon'n deside fer remitans, fer sorti tel kantite larzan dan pei, ozordi si mon ganny tyonbo problenm avek mwan, ou pa pou fer. Ou konpran? Ou pou azir ou dapre kad regilatwar, framework ki annan an plas. E zisteman, mon kontan sa pwen ki Minis in fer kot in dir ek ou pour dir, be, ou pa pou ouver loportinite pour annan sa lesanz foreign exchange si ou ti napa. Ou ti pou restrikte kont en mezir koumsa. Me rezon vini se akoz i annan sa nesesite pour annan sa. I annan foreign exchange. And in fact, si ti napa sa problenm dan Strait of Hormuz, probableman sa lannen ti pou en lannen rikord pour nou pei. I ti pou desot rikord ki tou lannen in deza etabli. Malerezman, i avek sa kriz, me zis get ki nou'n kapab still fer, malgre sa kriz. Malgre sa problenm dan Strait of Hormuz, nou pa'n war en decline dan sitiasyon lavi, nou pa'n war dimoun pe met lake kot SEYPEC pour ganny petrol. Nou pa'n war dimoun pe dormi dan fernwar, ou pase aswar Mahé i alimen. Annefe, ou war dimoun pe still enjoy. E se sa ki, sa lo en kote i en pti pe en konsern, ki nou menm nou, nou pa pe pran serten responsabilite pour redwir nou kou. Akoz, dapre nou konnen nou tou, World Cup in pase. An pasan, mon le dir, wi, Argentine in perdi dan final. Mon aksepte. Spain in pli byen zwe. Me nou tou nou'n enjoy. E gouvernman ti met an plas striktir pour nou kapab fer li, ti annan en screen ki ti ganny mete kot Stad Popiler. Minis pour sport li menm li ti kontakte Cable and Wireless pour li kapab met the match live, gouvernman, Minis Finans ti donn larzan pour nou pey SBC pour nou kapab ganny bann match. E nou ti met en screen kot St Anne Jetty pour Seselwa kapab al gete. Nou'n ganny en lanbyans fenomenal otour World Cup dan Sesel. OK? E i annan ki pa'n kontan son tim in perdi, i annan ki'n kontan. That's the way it is, ankor dan, la nou ava esper 5 an. La Premier League pe vini, nou le ki annan menm lantouzyasm, nou pe kree sa lespas pour nou. Be annou fer li byen. Ozordi Sesel i sel pei dan Lafrik ki napa okenn kontrol lo deviz etranzer. Mon eksplike. Ziska resaman, nou ek Moris, nou ti se de pei ki napa kontrol. Setadir, si en biznes i le enport, transfer 1 milyon dolar, dan lamazorite pei Afrik, ou bezwen al kot Labank Santral, demann permisyon, parey ti ete lontan isi. Ozordi, nou konnen pour dir dan larezyon, bann pei in entrodwir bann mezir kontrol lo forex, operasyon forex. Nou sel pei Lafrik, menm ler nou ti annan kriz pe konmanse, ti annan dimoun ti pe dir, annou konmans met kontrol petet lo repatriation, repatriasyon profi, lo dividend. Nou ti dir non, akoz gete, si ou le donn konfyans en dimoun pour li anmenn son larzan, ou bezwen donn li konfyans ki i kapab tir son larzan. Si mwan mon konnen mon pa annan drwa, mon pou ganny problenm pour tir mon larzan, mon pa pou anmenn in the first place. So pour nou i enportan ki nou gard sa openness, nou lekonomi ouver, ki okenn envestiser i kapab vin ozordi envestir, e demen i pou tir, i pou pey. I normal. Ou envestir ou larzan, ou pran risk, ou ganny profi, ou deside swa ou reenvestir en pe isi, ou donn en pe ou bann shareholders. I normal. E nou, Sesel, nou sa pei Lafrik ki napa okenn restriksyon ozordi lo foreign currency. E mon repete, pour nou kapab kontinyen fer sa, nou bezwen kapab kontinyen gard nou bann fondamental makroekonomik, lo kote fiskalite, lo kote monneter, etcetera. Byen, otan ki sa bann keksoz i la, napa okenn rezon akoz nou pa pou kontinyen parey nou ete ozordi. Vye lalwa ki lanvironnman pe sanze. Avan i ti Wild Animals and Birds Protection Act. Prezan zot pe sanze pour fer li vin Wildlife Protection. Eski kwa ki annan dan sa vye lalwa ki la avek letan, ki pa'n kouver, ki prezan zot bezwen sanze, fer li vin zis wildlife olye sorti lo zannimo avek zwazo? Si nou mazin byen, an 2021, ti annan en Trade in Wild Fauna and Flora Act ki ti ganny entrodwir. I enportan pour nou konpran dan ki konteks gouvernman pe regard sa bann provizyon legal e dan ki konteks ki minis aktyel, ki pe fer en kantite travay pour li, si ou le etabli serten, en nouvo evolisyon dan bann framework ki annan an plas. I annan serten keksoz ki copyright pour nou, be ki nou'n perdi copyright lo la. Menm nou non Sesel i ganny servi dan serten prodwi. Nou koko de mer, son design, i ganny servi dan serten prodwi. E anba WIPO, mon krwar pa si nou'n kapab reganny kontrol lo sa dan lepase. Sa in ariv par lepase. Ozordi nou annan trade dan bann torti zean. I annan plantasyon, i annan landrwa ki annan zarden koko de mer enpresyonan an deor Sesel. Pour sa bann keksoz ariv dan sa bann pei, i bezwen ariv de fason. Swa in ganny poached, savedir en dimoun in vol li isi, in anmenn li, e ki mannyer poaching i arive, se ki lo high seas, lefe ki nou napa, nou difisil pour nou displace efektif sirveyans sorti Mahé pour anvoy lo nou bann zil elwanye ki plizyer distans, a huge cost. Minis Finans i kapab konfirmen pour dir si nou ti pou anvoy en bato patrol tou le semenn, zis otour Aldabra pour retournen pour fer de, pour desann otour nou bann zil elwanye, mon krwar nou ti pou depans preski lanmwatye bidze ladefans. Zis pour nou kouver the fuel cost, the maintenance cost, e the manpower cost pour fer sa. E dan labsans sa bann striktir obzervasyon, striktir monitoring, kantite poaching in arive. E sa poaching pa'n ariv zis lo nivo zannimo, in ariv lo nivo wildlife an zeneral. Konpran? Ki swa maritim, ki swa lo later, sa in arive. E alors, pour nou anliny avek nou bann kad legal, son framework in ganny elarzi, akoz then i permet nou pour nou entrodwir okenn lezot eleman ki nou anvi entrodwir konman eleman andemik an se ki konsern nou wildlife. E Minister Lanvironnman in fer en kantite resers lo la. E sa i en keksoz ki nou'n fer bokou travay e nou pa kapab reste complacent prezan pour nou pa improve keksoz. Konsey Minis in aprouv laplikasyon Sesel pour zwenn United Nations Committee on the Peaceful Uses of Outer Space. I bezwen annan kek rezon kwa ki pe pase dan lespas ki pou benefisye nou, sanmenm sa prezan nou pe zwenn sa lorganizasyon. Nou lokasyon zeografik i ideal, parfwa ler ou get anler dan lesyel, ou pou war plizyer zetwal ki sanz kouler, e klerman ou konnen pour dir sa se en kwa? Se en satelit, en low orbit satellite ki pe pas par la o lekwater. So, nou bezwen konpran nou, eski nou ziridiksyon i extend ziska laba anler, oubyen i extend a serten nivo? Nou FIR ozordi, nou rezyon kot nou kontrole, i such ki bokou avyon i pas dan nou rezyon, e nou rely lo sa reveni osi ki nou gannyen atraver sa. Be sa bann ki pas par lao, nou pa pou konnen ki pe pase laba, nou bezwen konnen ki pe pase. Me nou bezwen lo sa latab pour nou kapab konmans fer sa diskisyon, premyerman, enn. Dezyenmman, nou bezwen osi rod loportinite pour vwar ki mannyer prezan nou anmenn en lot nivo thinking dan nou pei. Mon pa konnen akoz nou, parfwa i annan dimoun i pa realize pour dir nou enn bann pei avek en nivo ledikasyon kot nou annan en popilasyon ki kapab aprann keksoz vitman. Ler in fini aprann sa keksoz, parfwa i vin pli bon ki sa dimoun ki ti montre li. Apre ou war li konmans en biznes ki meyer ki sa enn, and then ou ganny konplent pour dir sa boug ti travay ek mwan, in ale, in fer en biznes. Sa i enn. So nou bezwen rod lezot loportinite. E bokou pei pe envesti ladan sa. Pe rod fason pour zot ganny sa. E bokou pei Lafrik in fini etabli zot prop aeronautical agency. OK? Nou pa a sa pwen. Me selman nou konmans travay. E la byento pou annan en langazman, en lorganizasyon lokal avek Gati Shakti dan Lenn, an se ki konsern bann zenn fiy, relasyon avek space exploration, satelit. Nou annan en mesaz. Premye Prezidan Sesel pou kapab anvoy en mesaz dan lespas, se Prezidan Herminie. En mesaz ki ozordi i dan International Space Station. So, nou pe dare to dream bigger. Nou'n etabli en process ki nou'n dir pour dir, be, nou pou anmenn sa pei pli devan. And that's part of sa rezonnman ki nou pe etabli otour sa. E otour sa, nou, sa ki nou pe mentenir, se peaceful use of space. Sa ve dir pour benefis telekominikasyon. Nou konnen pour dir deza i annan bann enstitisyon enternasyonal ki rekonnet bann kalifikasyon ki nou annan isi Sesel. So, by ratifye sa UNESCO la, eski nou pe anmenn li a en pli o nivo? Dan framework kalifikasyon, toultan ou bezwen fer sir pour dir ou form parti bann lorganizasyon, bann groupman, pour ed ou regard bann framework kalifikasyon, asire ki ou ganny dimoun ki annan sa framework kalifikasyon. Ou annan en tandans kot dimoun i dir ou pour dir, be li, i vin avek en sertifika, i dokter, i enzenyer, isi, laba. Be selman dan son pei, zanmen dokter, zanmen enzenyer. Ou konpran? E sa ou annan en problenm, ou annan bokou landrwa kot i annan forgery bann sertifika, kot en dimoun i vin prezant en kalifikasyon ki pa otantik. E dan lepase, bokou, i annan sirkonstans kot dimoun in antre dan serten louvraz, an dizan ki zot annan sa tel fonksyon, e apre zot napa. Dan sekter tourizm. Bon, annan dimoun ki pe vin konman enzenyer, me ki pa enzenyer, me ki ti plito en zardinyen, me son dalon ozordi ki pe travay Sesel, i le vini, i le vin travay ek li. E li i sorti dan lotel, apre i al travay kot lakaz sef. Tou sa bann keksoz in arive. E nou bezwen met en kontrol e de fason pour dir nou regard bann kalifikasyon. Se en travay ki bezwen ganny fer otour sa. E sa i pou permet zot pour annan sa kordinasyon otour sa. Me sa ki pli enportan prezan, National Qualifications Authority, son rol, li se fer sir pour dir i pe maintain en o nivo vizilans lo bann kalifikasyon. E souvandfwa, i annan sirkonstans kot bann landrwa travay i antre an konfli avek SQA, Seychelles Qualification Authority, akoz zot santi pour dir parfwa, the NQF, National Qualifications Framework, ki'n ganny met an plas, i pa fer servis leksperyans. SQA in toultan dir zot, ou bezwen ou fer ou fason pour ou fer ou RPL ganny rekonnet. Sa ve dir ou recognition of prior learning ganny rekonnet. E la i pou enkli ou leksperyans ki sa dimoun i annan dan son landrwa travay. OK? E sa i en keksoz ki nou annan, akoz nou annan bokou dimoun ki, rather than al lekol, ler dan bann lannen 70, 77, 78, in al direk dan lemonn travay ki ozordi, malgre i napa en degre, i probableman pli eksperyanse dan son domenn ki i annan. E ou pa kapab zet sa leksperyans. So, tou sa la i bann mezir ki vin ganny met an plas par SQA. E join sa i pou en benefis pour SQA pour le moman, atraver framework ki nou'n etabli. Si nou pe ratifye sa konvansyon la e non pa pli boner, i bezwen annan en rezon spesifik akoz nou pe pran sa desizyon la. Eski nou kapab konn sa rezon? Mon krwar sa ki enportan se modalite sa konvansyon li menm. Akoz in deza an fors, e nou pa pe bezwen sinyen. Mon krwar sa ki'n arive, se ki nou, nou'n focus lo ki nou bezwen fer lokalman pour met nou azour avek nou framework. I pa en travay fasil, sa ki SQA i fer. I en travay ekstrememan difisil. Pran par egzanp, Willy demen, i ouver en lotel, i fer vini senk travayer, e i fer antre sa bann travayer baze lo en serten kalifikasyon sa bann travayer la. Eski ou bezwen verifye sa bann travayer? Si lopital pe fer antre dokter, pou annan medical board osi ki fer gete, bon, pou osi annan en rol ki SQA pou bezwen zwe. Partou pou annan en rol ki SQA pou zwe. SEYPEC, SQA pou bezwen zwe en rol atraver travay ki zot bezwen fer. So, i en kantite travay, so mon krwar petet zot in fokaliz lo sa ki zot bezwen internally avan pou met an plas zot striktir, zot bann sistenm. E sa in ganny fer ofil letan. E moman in arive pou zot deal avek sa konvansyon. E mon konfidan pou dir, lanfaz ki nou pe mete going forward, se fer sir pou dir ou ganny dimoun de o kalite pou travay dan bann fonksyon dan nou pei. E se sa ki nou pe bouz towards pour annan. Eski gouvernman, atraver sa nouvo desizyon ki zot in pran, zot pe esey ratrap sa gap ki pe arive dan lentelizans artifisyel ki pe devlope atraver lemonn, e petet Sesel pa pe devlop ase, osi vit ki larestan lemonn? Devlopman AI i baze lo de nivo. Enn i baze lo son hard component, savedir ou kapasite pour annan sa teknolozi pour entegre AI dan sa ki ou pe fer. Dezyenmman, annan sa soft component ki ou dimoun ki konpetan pour servi AI e train dimoun pour servi AI. E sa i bezwen konmans somewhere. Ou konpran? Wi, i annan en gap ki'n ganny kree ozordi, akoz, par egzanp, ozordi, ler nou regard AI depi lavansman ChatGPT, ki mon'n tann bokou dimoun koz lo la, i annan Claude, ki bokou dimoun i servi, ou annan Microsoft Copilot, ki dimoun i servi. I annan diferan AI ki dimoun pe servi. Apre, i annan coding AI ki dimoun i konmans fer, e lafason ki dimoun i abiz AI, par egzanp, mon war mon pe danse. Mon war mon pe fer lezot keksoz. Konmsi, i enjoyable pour war pour dir sa dimoun pe met son talan dan fer en keksoz ki negativ, dan plas fer en keksoz ki pozitiv pour son lekor, kot i ti kapab pe fer design en keksoz, kot i ti kapab pe fer en video lo Sesel. I annan en garson ki kontan fer bann video lo ki mannyer Sesel ti ete lontan, ki vreman enteresan. Ou konnen, konmsi bann keksoz ki pozitiv, e ou annan son kote negativ. So sa gap ki ou pe koz lo la i dan plizyer faset li. I en gap ki fer ki son use ki pe ganny servi for may not be productive pour lanvironnman ki nou annan. Dezyenmman, sa ledikasyon ki bezwen ganny anmennen pour nou entegre AI dan nou bann servis, dan nou bann fonksyon. AI kapab permet nou pour analiz bann prosedir ki pa marse dan striktir. AI kapab permet ou pran en bill of quantity oubyen en engineering design, regarde e dir ou si i annan en fot ladan. I annan tout en seri posibilite. Be, so, ou pa kapab zis pran sa teknolozi at son back end e servi li. Ou bezwen prezan konmans entrodwir li a en nivo kot ou anmenn formasyon otour li. E se sa ki sa framework bezwen fer. Me sa framework i pa kapab zis anmenn AI dan en sans ki nou pe anmenn en teknolozi. Sa framework i bezwen anmenn AI dan lesans ki i pe improve ledikasyon. E se sa ki lanfaz ki Prezidan pe mete. Si nou pe entrodwir en nouvo mezir e nou pou met resours Leta dan sa nouvo mezir, i bezwen annan en rezilta tanzib out of it. Nou bezwen war improvement dan rezilta ki bann zanfan pe gannyen. Nou bezwen war en sanzman dan konteks assessment. E parey zot konnen, enn bann lanfaz ki Prezidan in mete se nou pou bezwen annan lentegrasyon teknolozi dan de sekter kle, dan ledikasyon e dan lasante. E rol ki DICT pe zwe ziska la, se zisteman pour kapab fer teknolozi ariv a laporte tou dimoun. E nou'n konmans avek plizyer mezir ki nou'n met an plas pour sa arive. E lesansyel se sa. So, i pa just the gap. I zis ki nou prezan nou bezwen vin azour e rod en fason. Parey ou konnen mon ti dan sa AI Summit Lenn, e mon'n vwar ki potansyel i annan avek sa. Alors la, lankourazman ki nou pe donnen, se ki mannyer prezan nou entegre li within nou striktir ki nou annan, e ki mannyer nou servi li, ki en teacher i kapab servi AI pour preparasyon son leson, servi AI pour delivery son leson, e sirtou ki nou annan smart classrooms ozordi, sa i permet nou pour entegre ledikasyon dan en fason pli konpreansiv avek teknolozi. AI, ChatGPT, i bezwen ganny, lenformasyon i bezwen ganny mete ladan, e zot servi bann lenformasyon. E en kantite lenformasyon i ganny mete partou kote. E nou vwar osi ki zot osi zot fer kantite fot. E la nou pe al anmenn dan lekol kot nou pe al ansenny nou bann zanfan. Ki garanti or ki baryer ki pou ganny met an plas pour ki bann teachers, ler i pe servi AI pour teach nou bann zanfan, zot pe teach nou bann zanfan avek lenformasyon ki bon, e i pa nenport ki lenformasyon ki'n ganny mete dan AI zis akoz zot pe servi sa. Teachers pa pou servi ChatGPT pour teach. Zot pou entegre AI dan zot preparasyon. So, AI pou ed zot prepar zot leson. I kapab zot pou servi diferan AI. Kot ChatGPT ti konmanse, kot nou ete ozordi avek AI, i enkrwayab sa gap ki'n arive. E everybody is playing catching up. Ozordi, par egzanp, Microsoft Copilot i lo laptop lamazorite fonksyonner gouvernman. Without having to go through tou zot email, zot kapab fer li summarize lekel zot email ki enportan. E pour fer nou prezan ki anvoy en email, assign lenportans nou email. Ler nou pe anvoy, par egzanp, mon anvi anvoy Willy en email ki enportan, ki irzan. Mon met mon email as urgent. Akoz ler Willy pou filter son email, tou bann irzans, i pou war sa email ki enportan pour li. So, koumsa ki ou anmenn digitalization. It's about ki bann pratik ki ou fer. Me sa i bezwen ganny teach sa. Mon pe aprann li akoz mon minis pour sa sekter, so mon bezwen aprann on the go. E aprann vitman. Pa espere akoz i pou kit mwan pli vit ankor. So se sa ki pe arive ki mon bezwen, ki nou bezwen fer. E lanfaz ki pe ganny mete, so entegre li dan preparasyon. Me non pa vin labaz preparasyon. Akoz la nou pou ankouraz pares. Nou pou ankouraz plagiarism. E ou konnen pour dir i annan en lot progranm ki nou servi, sa i apel Turnitin, par egzanp, ler en dimoun i ekrir en essay or something like that, ou donn li, li i get degre plagiarism dan sa, dan ou essay. I sipoze kapab regard ou pattern ekri, e konnen pour dir, be sa paragraf, zanmen ou ki'n ekri sa. Akoz ou'n pran kopi somewhere. Sa ki pou dir ou paragraf i montre 60%. I pa pou kapab eksplik ou li. Akoz i pa suit ou writing style ki ou annan. Sa i en rol ki en teacher ti pou bezwen fer lepase, ou kapab konpran en teacher asiz avek en tez, 5000, 6000 mo. I annan plizyer lavantaz teknolozi, me i annan osi plizyer lavantaz ler nou mal servi li. E i la ki sa progranm News Extra i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon sware.